Koeʻuhi ko e fakalaumālie ʻa houʻeiki, pehē ki he fale matāpule, mālō hoʻo fakalaumālie ʻa e sea kae ʻumaʻā e kau faifekau. Pea pehē ki he kau lea ʻeiki ʻo e pō ko eni, kau hiva ʻeiki ʻoku mau ʻunuʻunu mai, tā e ngaahi hape ʻo Saione ke fakamatala ʻemau fiefia, hiva ki homau ʻOtua. Hā e ngaahi koloa ʻo e pō ko eni, ko e fai fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Hangē ko e kaveinga ʻoku fokotuʻu, fai ʻaki e mānava mai ʻa e sea ʻo e pō ko eni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fai e fakafoʻou. Naʻa ke hanga ʻo tupeʻi e maomaonganoa, naʻa ke hanga ʻo tekaʻi e maka tāpuni ʻo fonualoto. Kae fai e fakafoʻou e haʻa tangata ke fai ʻaki ʻenau hikihiki teni pē mei taimi ki taimi. Mau kole kātoa eni muʻa ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e polokalama ko eni mo e kaveinga Laumālie Māʻoniʻoni, Papitaiso, Fakafoʻou e Ngaahi Tufakanga, Fatongia ʻa Fafine. Ka mou fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Neomai mo Lute, fakatokangaʻi e lea ʻa Neomai. Lute, foki ho fāmili mo e kāinga. Fakatokangaʻi e lea ʻa Lute, ʻoua te ke ō ʻi au ke liʻaki koe pe tuku ʻeku muimui kiate koe. Ko ho ʻOtua ko hoku ʻOtua, feituʻu te ke mate ai talu ai au. Ta muimui ai pē koeʻuhi ke fakahoko e fatongia naʻe ʻuhinga ai e fononga. ʻIkai ke ngata ai ka fakatokangaʻi Fuakava Foʻou, ʻElisapesi. Hā ʻāngelo, Sākalaia, fāʻele ho hoa. Ka fakatokangaʻi e lea ʻa Sākalaia, ʻe lava fēfē, he ʻoku ʻi ai ʻeku māʻosi vaivai, motuʻa. Ko e hā e fakaʻilonga? ʻIo, ko e fakaʻilonga te ke noa, kae ʻoua leva ke fāʻeleʻi tamasiʻi. fakatokangaʻi, hā e ʻāngelo kia Mele. Mele, te ke fāʻeleʻi e tamasiʻi. Tuʻi Toputapu. ʻE lava fēfē he teʻeki ke u mali? Fakatokangaʻi e lea. Hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea te ke tuʻituʻia ko e tamasiʻi te ke fāʻeleʻi. Ko e hako tapu ia. Pea ʻe ui ko Sīsū Kalaisi, ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ko ʻene tali eni, ko au eni, kaunanga ʻo e ʻEiki, hoko mai kiate au hoʻo meʻa. Pea tala ki ai ko e kāinga ena, ko ena ʻoku lolotonga feitama. Pea ʻalu atu ʻena talanoa, mo ʻene fakamatala meʻa naʻe hoko ki ai ʻa e ʻāngelo, ka fakatokangaʻi e lea naʻe fai ʻe ʻIlisapeti. Naʻe anga fēfē ke ʻaʻahi mai kiate au ʻa e faʻē hoku ʻEiki? Hoko atu ʻena fetalanoaʻaki ko e mahuʻinga ʻo e folofola ʻa e ʻEiki. Meʻa lelei ke tau tokanga makehe ke fakafoʻou ʻetau moʻui kae fakatokangaʻi, tokanga makehe siʻi ngaahi faʻē, fānau fefine, ke nau nofo maʻu he moʻui māʻoniʻoni. Pea ʻoku tokanga ki ai e kaveinga ko ē ʻo e ʻulu e māhina. Ko e fakatokangaʻi ko e ʻuhinga ena ʻoku ui ai ko e fakafeangai māʻoniʻoni. ʻA ia, koeʻuhi ko e toki lava ava e ngutu ko ē ʻo Sākalaia. Luke 1 veesi 74 ki he 75. Fai taʻeteteke ʻetau ngaahi ngāue, ʻosi ʻamusi tautolu ʻetau faingataʻa. ʻA e fakafeangai māʻoniʻoni mo e fai lelei ʻa kotoa pē ʻetau moʻui. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku faʻo ai e tohi ko ē ʻo fakahingoa ko e fakafeangai māʻoniʻoni. Ke tokanga makehe ki he lau e Tohi Tapu ʻaho kotoa pē. Ko ia ko ʻetau kaveinga, ko ʻetau polokalama, ka hili eni hiva Tonga Parish. ʻIkai ke ngata ʻosi ko ia ka lea ʻa Kalotia Tuʻimana, fetongi Kuini. Hili ia hiva vāhenga koulo, Kolisi Kuini Sālote. Pea lea fika ua Mulakai, Vahefonua ʻAositelēlia. Pea hiva vāhenga koa, Siaʻatoutai. Lea fika tolu, Tāumatea Kata, Vahefonua Tongatapu mo e Ako. Hili ia pea hiva Tonga Parish, vāhenga koulo. Pea hili ia pea lea fika fā, ko Tevita Makovina Fīnau, Vahefonua Tonga, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Aotearoa Nuʻusila. Pea hili ia pea hiva Kuini Sālote, vahefoa. Pea fai lea fakamāʻopoʻopo pea tau hiva tuki. Ko ia ko ʻetau polokalama ʻi he taimi ni, ko ena kuo ʻosi tufa. Fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polo ko eni fai e pō ni. Mālō. Fakaʻapaʻapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, tō tolu, ka ko e ʻOtua pē taha. Tapu ki he ʻOtua Tapu ni kae ʻumaʻā e ngaahi tapu ni. Tapu ki he ʻEiki. Tapu ki he Sea. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu Sea. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ki he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua kuo fai ki he kamataʻanga ʻo e pōlotu ʻEiki ni. Kae ʻatā pea mo e finemotuʻa tuʻa ko ē ke u fai talangofua ki he feituʻu. Teʻeki ke hoko atu e fakahaʻa, ʻoku ou ongoʻi lifusia ʻaupito. Ko hai au ki he fatongia ni. Sea, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, ʻoku ou lele mai pē ko e fai talangofua ko e fekau ko ē. Ko e muʻa ko e fakahaʻa ni ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he taki fononga hau kuo ne fai, kae ʻumaʻā e fononga e konifelenisi 55 ʻo tau aʻusia ʻa e pōlotu fakafoʻou. Pea hangē ko e kaveinga kuo kamata, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, papitaiso pea fakafoʻou ʻa e ngaahi tufakanga fatongia ʻa fafine. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fai maʻatautolu, ʻo hangē ko ia ʻoku hā ʻi he pō ni. Sea, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he talitali fiefia kuo ke fai pōlotu ni pea mau lave ai. Ko e foki e lea ʻoku taka he fonua ko ē, ko e kehenga Tonga naʻe folau ai, kae ʻite noa ai ʻa e motu ko ē. Pehē pē ʻoku hā he ʻaho ni, ko e taumuʻa ʻo e vaka ʻo e Siasi, naʻe taumuʻa tonu ke taki mai ʻi he pō ni. Pea hangē pē ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, ka ko ʻeku hā atu, pea hangē ko e taumuʻa valea ʻa e pōlotu he pō ni. Tuku pē muʻa ke u fakakakato ʻa e fatongia, hangē ko e lau ʻa e tangata. Talangofua ʻoku monūʻia ai ke fai pē lau ʻa. Ko e pō ni ʻoku fakahaʻa pē ʻi he mahuʻinga ʻo e kaveinga kuo fokotuʻu ki he konifelenisi ʻo e 55. Ko e mahuʻinga ʻo e fakafoʻou ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tufakanga fatongia ʻa fafine. Pea te u lave pē ki he meʻa mahuʻinga ko eni, ka tuku ange pē muʻa ki he kaungālea ke nau fakakakato ʻa e fatongia ni. Te u lea pē he mahuʻinga ʻo e ako ʻo e kakai fefine. Ko e finemotuʻa ni, fai fatongia he Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea mahuʻinga kiate au e kaveinga e pō ni ke u fakahaʻa ʻi he mahuʻinga ʻo e ako ʻa e kakai fefine. Ka ko e fehuʻi, ko e hā nai ʻoku mahuʻinga ai ke tokangaʻi kina ʻa fafine ke nau ako? Ko e lea ʻoku taka he fonua ko e ʻapi ʻa fafine. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ko e maʻa mo maau ʻa e ʻapi ko fafine. Ko e fakaʻofoʻofa, ko e kinokinoifie ʻa e ʻapi ko fafine. Ka faifai ange kuo ʻikai maʻu ʻa e fakaʻofoʻofa, pea mo e kinokinoifie ʻa e maʻa mo maau, pea mo veuveu ʻa e ʻapi pea mo e fāmili, ko Ko e fefine pē ʻe Sea, ʻoku ou fiefia he pō ni, he vakai atu ki he kau hiva, teunga kehekehe, lanu kehekehe, fakaʻofoʻofa mo honau talavou. Pea mahino ai kiate au, ko e fefine, pea mo e mahuʻinga ʻenau maʻu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau tokangaekina ʻa e fefine. He ko e taimi ko ē heʻikai maau, ʻo maau ʻoku ʻi ai hono akoʻi ʻa haʻa fefine, pea ʻoku ʻikai maʻu e kakato ʻa e maau mo e maʻa ia ʻa e fāmili. ʻOku faʻa fakahā ange ʻe he hoa ʻo e kau ako he Kolisi ko Siaʻatoutai. Faʻa tala atu ke mou ō mai ki he kalasi, toe ʻomai hoʻomou ʻuhinga, naʻe ʻikai ko moutolu naʻe toki kole mai, ka ko e mātuʻa tangata pē. Pea naʻa ku hanga ʻo taukaveʻi ʻa e moʻoni ko eni. Neongo ko ho hoa naʻe toki kole hū mai ke ako, taimi kakato ʻi he ʻapiako. Ka ko e kakato ʻa e ʻapi, ko e husepāniti pea mo e uaifi. Pea ʻe haʻu ʻa e husepāniti ia ʻo fai ʻa ʻene ako ke kakato. Ka ke manatu uaifi, heʻikai maʻu e fika kātoa ʻa e ʻapi, te mo foki pē. ʻOku kei vaeua pē hangē ko e fakatapu ʻoku ʻosi hono fai. He naʻe ʻikai te ke haʻu koe. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻomi ai ʻa e ngaahi uaifi ke toe akoʻi mo kinautolu, pea ʻoku kakato leva ʻa e fakakaukau ko e ʻapi, ko e ʻapi ako. Telia naʻa mo foki, pea liliu leva ko e ʻapi ʻa tangata. Ka ʻikai ʻi ai ha fatongia ʻo e fefine. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻo e uaifi ʻi he fāmili. Te u toʻo pē ʻa e meʻa mahuʻinga ko ē, ke ne ʻomai e fakatātā kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻo haʻa fafine, pea mo hono akoʻi kinautolu. ʻOku ʻiloa ʻa Sione Uēsilē he siasi, pea mo e fakaakeake lotu, pea mo e fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne fai. Ka naʻe ʻi ai pē faʻē ia naʻe nofo ʻi tuʻa puipui, ko Susana Uēsilē. Hangē pē ko e meʻa mo meaʻi, ko e fānau naʻe fuʻu tokolahi. 10 naʻe moʻui. Ka naʻe hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi founga ke akoʻi ʻaki ʻa ʻene fānau. Naʻa ne fokotuʻu e ngaahi lao ʻe 16 ʻo fakatatau pē ki he uho pea mo e fakamatala ʻa e folofola. Pea te u ʻomi pē ha niʻihi ʻo e ngaahi lao ko eni, ke ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ʻo e mahuʻinga ʻo e ako ʻa e fefine. Naʻe tapu e loi. Ka aʻu ki he taimi kai, ʻoku tapu ke ʻosi ʻa e tepeleti ko ē ʻa e meʻakai hangē ko e fakatapu kuo ʻosi hono fai, pea te toe kole ki hoto tokoua he tafaʻaki. Naʻe feinga pē faʻē ko eni ke akoʻi e fānau ʻi he moʻui tokoni mo e fiemālie. Hā pē meʻa ʻoku ʻoatu, fiemālie pē. Ko e meʻa pē. Pe ʻoku siʻi, pe ʻoku lahi, fiemālie pē. ʻE pau pē ke mohe e fānau he taimi. He naʻe fakatupu pē ʻa māmani, naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi. Naʻe kei hoko pē laʻā pea mei hahake, ʻe tō pē. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa pē. Pau ke mohe taimi. ʻIkai ko ia, ʻe ngofua ke tangi, kae tapu naʻa hā ha leʻo. Ngofua ia ke tangi. Ka ʻoua naʻa leʻo lahi e tangi ia ʻo maʻu. Ko e fehuʻi, fehuʻia ʻe he tokolahi, ko e hā e faʻahinga lao ko ia, fua e tangi, kae tapu e hāhāleka. Naʻe feinga pē faʻē ko eni ke fakatatau pē ki he folofola. Sai e mamahi, meʻa lelei e ʻita. Pea meʻa lelei e tangi, ʻoua pē naʻa hāhāleka. Feinga pē ʻa Susana ke akoʻi e fānau ke kātaki mamahi ʻi he meʻa kotoa. Moʻoni ʻaposetolo ko Paula, ʻoku tupu e kātaki mei he mamahi. Pea tupu mei he mamahi, tau avaʻi ai. Mei tau avaʻi ai. Pea tupu ai ʻetau fakatuʻamelie. Ngaahi faʻē, ʻoku fēfē ʻetau fānau ʻi Tonga ia? ʻOku fēfē fānau he siasi? Ko e polokalama he letiō, ʻoku ʻiloa ʻoku fēfē ʻetau fānau? Pea ʻi he efiafi, ko ʻetau fakamāʻopoʻopo ʻetau fānau. Taha ia e fatongia naʻe fai ʻe Susana Wesley ki he fānau tokolahi. Naʻa ne vahevahe hono taimi he efiafi kotoa pē, houa ʻe 1 he ʻaho, ke fai ai e lau folofola ʻa e tokotaha. Pea fai ai hono akonekina, akoʻi ke poto he lotu mo e hiva. Fai ai e fakalaulauloto. Pea fakatoka. Naʻe ʻikai toe fai ha feituʻu. Naʻe fai pē ia he fale, he loki mole. Fanongo maʻu pē ʻo fakakaukau ki he founga ʻe fai. Pea ʻoku fenāpasi ʻaupito ia pea mo ʻetau founga faka-Tonga. Ko e ʻolunga he kaliloa. Efiafi muli atu he faʻē pe ko e kui hono nima. Kae lele mai e fānau mo e fanga mokopuna ʻo tākoto ʻolunga. Pea fai ai e talatalaifale. Pea fai ai e talanoa. Pea fai ai e feohi mo e lotu. Pea toki mohe e fānau. Fēfē ʻaho ni? ʻOku fēfē founga ʻoku tau akoʻi ai ʻa e hako tupu ʻo e fonua? ʻOku ou tui pē, ko e mahuʻinga ia ʻoku sio ki ai e konifelenisi ʻe 95, ke tokangaʻi kimuʻa ʻa e tufakanga pea mo e fatongia ʻa haʻa fafine. Ke tau tokangaʻi kimuʻa hono akoʻi ʻa ʻetau fānau. Ko e mahuʻinga ia hono akoʻi ʻe he hoa ʻa e kau ako he Kolisi Siposi ʻa Tongataʻi. Ko e mahuʻinga ia hono akoʻi ʻo e fānau tikonesi he Kolisi Siposi ʻa Tongataʻi. ʻOku fiemaʻu pē ha toʻu fefine ia ʻoku kei Tonga. ʻOku tokolahi ʻaupito e kau muli ʻoku mai he Kolisi Siposi ʻa Tongataʻi ʻa e fānau fefine. Naʻe ʻeke mai ʻe he tokotaha kiate au, kau, ʻaho kotoa pē ko e taʻovala. ʻAlu ki ʻuta ko e taʻovala. Ka fai ha ngāue taʻovala. ʻIkai pē ke u faka foʻi lea. Faifai ʻe ʻeke pē au talaange. Kau tangutu hē. Kau ʻeke atu e fehuʻi ko ē. Pau te ke lava tali mai e fehuʻi ko ē kiate au. Ka te u tali atu hoʻo fehuʻi. Ko e Tonga koe, pe ko e pālangi? Pea ko e lea eni ʻa e tokotaha ko ē. Ko ʻeku tamai mo ʻeku faʻē ko e Tonga, fāʻeleʻi au ʻi ʻAmelika. Pea u talaange, ʻio. Neongo siʻono fāʻeleʻi koe he fonua muli, ka heʻikai lava ʻo toʻo hoʻo identity ko e Tonga. Ko e meʻa ʻoku ke ʻai taʻovala. Pea ko e meʻa ʻoku ke faʻite, he ko e Tonga. Neongo te ke ʻalu ki he fonua muli, ka ke manatu, ko e Tonga. Sea, ʻoku ou fakafetaʻi lahi he kaveinga ʻo e taʻu fakakonifelenisi ko ē. ʻA hono tokangaʻi kimuʻa e mahuʻinga ʻo e tufakanga fatongia ʻa e fefine. Ko e tangata lelei kotoa pē ʻi he fonua, pea mo e siasi, pea mo e fāmili. ʻā ki tuʻa ai ha fefine lelei. Pea kapau he ʻikai ʻi ai ha fefine lelei ʻi tuʻa puipui, teu he moʻoni e polokalama. ʻOku ʻi fē ʻetau fānau ia? Pea ʻoku ou fiefia ke u fakahā, nounou pē ʻi he mahuʻinga ʻo e ako ʻa e fefine mo honau fatongia. Ke mahuʻinga kiate kitautolu ko e ʻapi ʻa e fefine. Ko e maau mo maʻopoʻopo. Fakafokotuʻa maʻu pē ʻi fale ʻilo pē, ʻo fanongo ki he lea. Haʻapai talavou, haʻapai fakaʻofoʻofa. Sea, ʻoku ou fakamaʻumaʻu pē ke u pehē mai, ʻio, ko fafine. Ko fafine. He talavou ʻo e fonua. ʻIsa, naʻa tau haʻaki puke he fakaʻofoʻofa ʻa natula. Ka talavou e Tonga, hono ʻulungaanga. ʻO kapau ʻe malava ke akoʻi lelei ʻe he fefine ʻa. Taimi ko ē naʻe hā ai e ʻāngelo kia Mele ʻo fakahā ki ai, te ke tuʻituʻia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Te ke fāʻeleʻi e tama pea ʻe fakahingoa ʻia Sīsū. Toka maʻu pē hoku laumālie ʻi he sētesi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē, ko e fekau ia, fakahā. Ko au eni, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Ke hoko mai ʻo hangē ko hoʻo lea. Fēfē ʻetau ui ki he fānau he ʻaho ni? Faʻē, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku tala ki he fānau? Ko e hā e meʻa ʻoku fanafana ki ai? Taaitaha he ʻaho ni ke tau fanongo ki he ui atu pea pehē mai e tama, he ko e taʻahine, ko au eni. Ko e mahuʻinga ʻo e akoʻi ʻo e kakai fefine. Ke tali e kakai fefine ʻo Tonga, ʻo Tonga kotoa he ʻaho ni. Ko au eni ʻEiki. Fai mai ʻemau folofola. He ʻoku fakaʻamu atu ʻa e kaunanga, tama ʻo e ʻEiki ʻo Pala. Pea kapau ʻe pehē lau e fatongia ʻo e fefine, seuke, he ʻikai toe ʻi ai ha loto fehuʻi ia ʻe hinga, hangē ko e fakatapu ʻo Sonofai. ʻE loto fehuʻi ʻa Tonga kotoa. Tau aʻu kotoa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tuku muʻa ke fakaʻosi e fakahā ni. Sea, ʻoku fakaafeʻi atu e Feituʻu na kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Mo e kau folau kotoa pē. ʻE hili e konifelenisi, pea te mou foki atu ʻi Tonga, ʻe foki mo e taha feituʻu. ʻOku fakaafeʻi loto māfana mo fiefia kimoutolu mo meʻa ange he ʻapi Funafualu mo e Kolisi ʻa Tonga. ʻOku ʻamanaki ke huufi ʻa e fale nofoʻanga ʻo e fānau ako fefine ʻo e ʻapi ko Sīmani. Ka ko e taumuʻa ʻo e huufi fale, ko e fakafetaʻi, ko e aʻusia he kolisi hano taʻu 70. Ko e meʻa ʻeni ke tau lotu fakafetaʻi. Ko e ngāue ʻeni Sea kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, ko e konga lahi. Ko e ivi pē fānau fefine ʻo e ʻapi ko Sīmani. He lama, ʻi he meʻa kotoa pē naʻe fai ʻaki ʻe koe. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu, fakamālō atu koe. Mālō hoʻomou tokoni. Pea mālō hoʻomou ʻofa. ʻOku ou talamonū atu, Sea, ki he Feituʻu na, ʻi he lakanga fatongia ʻoku ke fuesia ʻi he siasi mo e fāmili. Tauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke toe ʻomi ha ivi lahi ʻo fakapulupulu atu koe. ʻOku ou ʻofa atu ki he konifelenisi kakato pea ki he kau hiva kotoa pē. Tauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne ʻomi ivi maʻa kimoutolu kotoa pē. Ka tau māvae, tau māvae ʻe ke tau ʻai ʻaki hotau laumālie ʻi he lotu ʻaki, ʻo hiki ʻetau ngaahi ngāue, leveleva e fakahā ʻa e tau. Kae ʻoatu kae ʻatā mo au ke fakamonū poto kolo mo fakaʻinasi ʻa Tūkita ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi mo kinautolu kuo nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki Palesiteni mo e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi ʻi hono fakakoloa ʻa e motuʻa ni ke u kau he lau, ʻi au lau he kau. ʻOku ou lau monū ai mo lau tāpuaki ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, fakafolau mai ʻa e puha ʻo e fuakava ʻi he foʻi ono ni. ʻI heʻetau fakatahataha mai ai ke kau ki hono fakakoloa ʻo e Konifelenisi ko hono 95 ʻo e taʻu 2018. ʻOku te muimui folau mai ʻi heʻemau Faifekau Pule, Toketā Sona Havea, mo e kau fakafofonga mei he vahefonua ʻAositelēlia. ʻOku mau taʻimālie ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he lotofale ʻo e vahefonua. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he Faifekau Pule ʻo e vahefonua, Sona Havea, ʻi hono tataki mo hono fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi fatongia fakalaumālie mo e ngaahi ngāue ke fakalakalaka ʻa e vahefonua, mo hono fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi faiʻanga lotu foʻou. Pea ʻoku mau fononga ʻi he ivi lahi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne fai hono fakakaukau ʻo tataki kimautolu ʻi ai e ʻamanaki lelei, tuʻa melie ʻi he fononga ʻa e vahefonua ʻAositelēlia ʻi he taha. ʻI he tokoni mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki ʻemau fononga. Ko e kiʻi lavelave pē ki he kaveinga fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni, Konifelenisi ko hono 95. Ko e fokotuʻutuʻu ʻo natura. ʻE tafe hifo ʻe ha ngaahi potu māʻolunga ʻa e ngaahi vaitafe, ʻe fai hono fakakoloa ʻa e funga ʻo e fonua, ke nau maʻu moʻui. ʻOku pehē mo e fakakaukau ʻo e tangata toʻa mo mālohi. ʻE tufotufa ʻe he toʻa hono mālohi mo hono fuʻu ivi mo ʻene mafai ke siʻi ʻinasi ai ʻa e vaivai mo e liʻekina, he ʻoku ne lolotonga ke maʻu ha tokoni mo moʻui. Ko e fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e taʻu fakakonifelenisi ko eni, ʻoku fakapea taʻimālie ai ʻa e foʻi ono ni ʻi he fakakoloa kuo fai ʻi he Konifelenisi ʻo e 2018. ʻO fakatafe hifo mei he vahefonua Tongatapu mo Vavaʻu Lahi, ʻEua, mo Niua, mo e ngaahi potu muli, potu muli. Hoʻomou ʻofa mo hoʻomou koloa, mo siʻi ʻinasi ai ʻa e vahefonua Haʻapai. Pea ko hai taʻefiefia ai, ʻo tatau ai pē tangata mo e fefine ʻi he foʻi ono ni. ʻE tokoni meʻa lelei mo kuaku. ʻI he Konifelenisi 95 ʻi he foʻi ono ni, ʻosi ʻemau fai fatongia mei vāhenga vahefonua ʻAositelēlia. ʻOsi ʻemau nofo pē ʻo fakaʻamu ke tafe mai ha tokoni mo ha ʻofa mei he Konifelenisi ʻo e Niue. ʻI hono ivi mo ʻene fokotuʻutuʻu ngāue ke langa hake ʻa e ngaahi siasi. ʻOku mau siʻi nofo pē ʻo fakaʻamu ke maʻu ʻinasi mei he ngaahi tokoni mo e ʻofa ko ia, ke ne fakamalanga hake ʻa e fuʻu ʻo maʻu ivi ʻoku mau lolotonga hūfanga ai he ngaahi ʻaho. Fononga pē ʻa e vahefonua ʻAositelēlia mo ʻamanaki lelei ʻi he kahaʻu, ʻi he laumālie lelei ʻa e konifelenisi mo hono hivaʻi, ʻo tali muʻa ʻa e fakatangi ʻoku mau siʻi fai mai mei he vahefonua ʻAositelēlia. He ʻe hoko hoʻomou tokoni mo hoʻomou ʻofa he feʻao ʻomau ngaahi faingataʻa. ʻOku mau lolotonga fononga ai, ʻoku ʻofa mai ʻa e kakai ʻo e Uēsiliana tauʻatāina ʻo Tonga he vahefonua ʻAositelēlia ʻi he konifelenisi hono 95. Ko e konifelenisi he lotu mo e hūfia. Ko e kiʻi fakakaukau ia ki he kaveinga fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne toe fakafoʻou hotau ivi mo ʻetau ʻofa ʻiate kinautolu ʻoku fiemaʻu ha tokoni. ʻI Saione, ko e lotu, ko e laumālie, ko e ngaahi ngāue pē ʻa e fakahoko kau tatau. Pea, ka molemole pē muʻa, ʻi muʻa pē ʻo tatau, ʻi hoku tuʻunga ʻoku ke meʻa ʻaki ko e fakafofonga ʻo ʻAositelēlia. ʻI he fakahoko atu e kau hiva ko ē ʻa mei ʻAositelēlia. Nau fanongo pē, fakahoko ko e meʻa. Ko e kau hiva ko ē naʻe ʻi ʻAositelēlia, ko e fika ʻuluaki ʻi ʻAositelēlia makuia. Ka heʻikai ke toe ui pē, ko ʻenau fakafofonga ia vahefonua ʻAositelēlia. Ka ko nautolu pē mai nau hoko ke ko e laʻā. Ko e ivi ko ē naʻa mautolu ko ē naʻa mau ʻi he laʻā. Ka ko e, ke nau toe toki nautolu ʻi Sipasi. ʻIkai ke nau kau mai. Ko e pau ko ē te kau pē, pē ʻa ko ē. Ka te u fai tuʻutuʻu naʻe tau pule pē ki ʻAositelēlia. Ko e fakafofonga ia ʻo e vahefonua ʻAositelēlia ʻa e pele. ʻOku Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Sea ʻo e meʻa. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e pōlotu ʻo e efiafi ni, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e lea fika tolu ʻo e pōlotu ʻo e efiafi ni. Laumālie Māʻoniʻoni, papitaiso fakafoʻou ʻa e ngaahi tufakanga fatongia ʻa fafine. Naʻa ku lau eni e kiʻi fakamatala ko eni he ʻinitaneti. Tokua ʻoku pehē, kiʻi fakamatala ko eni naʻe maʻu ʻe he kau saienisi mo e kau fakatotolo ongo kemikale foʻou ʻe ua. Ko e kemikale foʻou ko eni ʻuluaki, ko e fefine. Ka ko hono ʻulungaanga hā mai pehē he kiʻi fakamatala ʻoku pehē. ʻUlungaanga hā mai. Fuopotopoto. Lili vave. Ka ʻoku momoko hangē ha ʻaisi, ha faʻahinga taimi pē. Vave ʻaupito ʻene molū, ka tokangaʻi lelei. Tatava ʻaupito, ka ʻikai tokangaʻi lelei. ʻUlungaanga ʻikai hā mai. Longomoʻui ʻaupito, ka ʻoku fuʻu fetōʻaki. Manako ʻaupito ki he koula, siliva, mo e ngaahi maka koloa. ʻOku ʻi ai e kiʻi liliu ʻe hoko ki ai, ʻo kapau ʻe ofi ki ha toe fefine, kemikale fefine kehe ʻoku fakaʻofoʻofa ange. Ko e fakatokanga, fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻi he nima ʻo ha taha ʻikai maheni mo ia. Ko e kemikale fika ua foʻou, ko e tangata. Ko e ngaahi ʻulungaanga hā mai. Malava ke ngāue pē ʻi he māfana ʻo e loki, ka ʻoku ʻikai lava ke liliu vave. ʻOku kiʻi matolu, pea vave ʻene ʻunounoa, hūfanga fakatapu. Ko e ʻulungaanga ʻikai hā mai, feinga maʻu pē ke vāofi mo e kemikale foʻou, ko e kemikale fefine, he taimi kotoa pē. Liliu he taimi ʻoku fio ai mo e kemikale ko e fānau, ka fakafoki ʻaki pē ʻa e liliu ko eni ʻaki ʻa e kava Tonga. Fakatokanga, holo vave ʻaupito, pea ʻikai ke toe ʻi ai hano ʻaonga ka fakamavaheʻi mei he kemikale ko e fefine. Ko ʻeku tui, taʻetoe veiveiua ki he foʻi fakatokanga ko eni, ki he foʻi fakatotolo ko ia. Ko e uho ʻo e fāmili, ʻo e siasi, ʻo e fonua, ko e fefine. ʻO hangē ko e meʻa ʻa e tokotaha faifekau fefine mei Siaʻatoutai. Pea ko e lau eni ʻa e Palōvepi vahe 14 veesi ʻuluaki. Ko e poto ha fefine ʻoku kau ke maʻumaʻuluta ai hono fale. Ka ko ʻene vale ʻoku hangē ko ʻene ala ai ke hae. Ko e lau ia ʻa e tangata poto. Ka ko e fakafou Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e fatongia ʻo fafine, ʻi he lau ʻa e lea fika tolu ʻo e efiafi ni. Ko e fakafoʻou ʻoku pau ke tau vakai pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fakafoʻou. He ʻikai ʻoku ʻikai fakatuʻutāmaki ʻi he ʻai ke fakafoʻou ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fakafoʻou. Manatu au ʻi he taimi naʻa mau fai fatongia ai he ngaahi ako ko ē ʻa e siasi he sipoti. ʻE ʻi ai e ako ʻe taha naʻa mau fai fatongia ai. Pea lele pē ʻa e tokotaha lele. Aʻu mai ko ē ki he tepi, tō e tokotaha ko eni hangē pē mo e meʻa ia ʻoku ʻi ai e kau lele pehē pē tau mai sipoti. Ka ko e lele mai ko ē ʻa Kosikula, tokotaha mei Kosikula, ko ʻene lele mai pē ʻo tokoto foki e tokotaha ko ē ʻoku mau lue atu mo mautolu, mau tokanga ki ai. Maʻu hake ʻa e sipoloka, taʻi ki he laʻe ko ē ʻo fanga fakatapu ʻo e kiʻi tokotaha tokoto. Pea ʻoku toʻe pē kiʻi tokotaha ko eni, pea ʻoku mau pehē, fēfē, fēfē. ʻOku ala hifo e kiʻi taʻahine ʻo hangē ʻoku ne feinga ke mau ʻunu ki he tafaʻaki, mo ala hifo hono vaʻe ʻo talamai, Ko hoku vaʻe ʻoku mingi. Ka kuo ʻosi nofo ʻa e ʻasi poloka ia ʻi he laʻe ko e tokotaha lele. Ko e vakaiʻi ʻo e tufakanga ʻo e fefine ʻoku fakafuofua ia ʻi he lea fika tolu mei he paloveape ko eni. ʻOku fēfē ʻa e tufakanga ʻo kitaua fefine ʻi he kiʻi fāmili ʻoku ta ʻi ai, ʻi he siasi ʻoku ta ʻi ai, ʻi he ngāueʻanga ʻoku ta ʻi ai, ʻi he fonua ʻoku ta nofo ai, pe ko Tonga ni, pe ko ha toe fonua ʻi muli, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻi ai he pō ko eni. Kapau ʻoku ta kau ki he fāmili, ke kau mai ki he fāmili ʻoku ke kau ki ai, pe tupu hake ai, pe kau foʻou ki ai, ʻoku maʻumaʻuluta, ʻoku melino. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu, hoko atu, he ko e ngāue lelei ia. Fakafoʻou pē ho ivi ke fai e ngāue ko ia. Ka ʻo kapau ʻoku ke kau atu ki he fāmili, lolotonga ʻoku nau melino ʻa e tuofefine mo mali, ʻoku ke kau atu koe ki ai, ʻoku ʻikai ke na toe feleaʻaki kinaua. Pea ʻoku totonu ke ta fakakaukau ke fakafoʻou. Kapau ʻoku ou lolotonga nofo melino ʻa e siasi, pea kau atu au ki ai ko e hoa ʻo e faifekau, ʻoku kamata ke ʻi ai ʻa e kiʻi vāvālao, kuo ʻikai toe melino ʻa e ongo setuata, pea ʻoku totonu ke ta fakakaukau ke fakafoʻou. Kapau ʻoku ou kau atu ki he ngaahi meʻa ʻo e fonua, ʻo e siasi, pea ʻoku ʻikai ke langa hake pe maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻa e kulupu ko ia, pea ʻoku taau ke tau fakakaukau ke fakafoʻou. ʻA e fakafoʻou fēfē? Ko e lea fika tolu ni ʻoku ne fokotuʻu atu pē. Fakaʻilonga ʻo e kolosi, ko e fakaʻilonga ʻo e ngāue fakasevāniti. Pea ko e uho ʻo ʻetau ngāue ʻa kitautolu, ʻetau ngafa fatongia kakai fefine, ko e ngāue fakasevāniti. Ko e fai ʻo e ngāue ʻosi ki ʻavelenga, ʻe ʻapongipongi ke tauhi e fāmili mo e fānau, ko e mohe tuai, ko e ngāue fakasevāniti. Ka ʻikai ke tau tokanga ki ai, ko e meʻa fakaʻotua ia. He ka ʻikai te tau afe ki he meʻa fakatonga. Ko ʻete fahu ʻi ha fāmili, ʻoku tupunga ia ʻo kapau ko e tuofefine kita, pe ko e meheki tama. Pea ʻoku tau talanoa ai ki he ngaahi tuʻunga ʻi he fāmili, ʻa ē ʻoku fai ai ha maau ʻolunga, koeʻuhi ko kitaua fefine. Pea ʻoku faingataʻa leva ai ʻi he taimi lahi ke tau hanga ʻo fuli ʻetau fakakaukau ke ta fai ʻa e ngāue fakasevāniti. Ka fokotuʻu atu pē ʻe he lea fika tolu, ko e fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hotau tufakanga fatongia fakafefine, ko ʻeta foki ki he meʻa fakaʻotua, ko e ngāue fakasevāniti. Ko e poto ha fefine ʻoku kau ke maʻumaʻuluta ai hono fale, ka ko ʻene vale ʻoku hangē ko ʻene ala ki ai ke hae. Leveleva e fakakaukau. Amen. Loto. ʻuhinga ʻoku ke huluni ai e kau lea lelei mo e kau lea ʻiloa, meʻa tuku naʻe kau mai ai e kuini ia. Kae ʻasi ai koe ʻo kau he. ʻE pē taimi ʻe niʻihi fiemaʻu ha taha kai koa ke kau he pōlotu ka ko e ngaahi lea. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ʻo hangē ko ia ko e vaovaʻa kuo fai. Fakafetaʻi foki koeʻuhi ko e maʻu ʻe Sea Hosea, ʻi he ʻoku kaungālea ʻi he ʻaho ko eni, fakaʻapaʻapa atu foki kiate kinautolu e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata, kau fakafofonga, ʻi he toki minisitā mālōlō, fakafetaʻi koeʻuhi ko e hoa naʻa ku kau ʻi he faʻa tuku veve ʻi he lokiapa naʻe fai ʻaki ai e Sāne ka fakafiefia ai ʻi he efiafi ko eni. Kaveinga faingataʻa, kaveinga ko eni, ka fakamolemole pē moutolu fānau ako Kuini Sālote, mo e kau sea tōtai. Vakai naʻa mou hanga ʻo ngāueʻaki eni, naʻa mou polokalama, koeʻuhi he ʻikai ke maʻu ai hamou maaka ʻamoutolu ʻi he ʻilo meʻa kehekehe ʻoku fai ʻa e tokanga ki ai. Talu e kamata ko ia ʻa e konifelenisi, mo e lele mai manavahē Sea kiate au. Lea ʻa kinautolu ʻi Haʻapai masani, ko e lea pē, ko e lea ki he tau, lea ki he ikuna ʻi he tau, fenuki tau, ko e manako tau. Hā fua ʻa e ʻū meʻa pea ʻo nau ʻoange pea mo e teunga, pea mo e langilangi ko ia ki he Tuʻi Tupou ʻUluaki, pea ui ia ko e Tuʻi pē ʻo Haʻapai, pea ui, ui ko e ikuna ʻi he tau, mo e ala meʻa pē. Lele mai manavahē kiate au, koeʻuhi, tā koā, hangehangē kiate au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha potu ke te ʻeʻa ai kita pe ke te kau ai. ʻUluaki naʻe te foʻi, pe naʻe ikunaʻi kita. Ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai ha ʻaonga he taimi ni, kiate kimoutolu naʻe ikuna, ko kinautolu e kau helo. Ke ʻi ai haʻatau kiʻi taimi ʻe tuku mai mo kimautolu naʻe ikunaʻi, pe ko kimautolu ko ia naʻe foʻi. Pea naʻe ʻi ai pē ʻemau kau toʻa, ka naʻe mahino ange ai e toʻa ʻa e kau toʻa moʻoni, ʻa ia ʻoku tau koloaʻia ai ʻi he konifelenisi ko ē. Ko e tau ko ia ʻa ʻIkale Tahi pea mo e timi ko ia ʻa ʻIngilani ʻi he semi-final ʻi Nuʻusila ʻi he taʻu ko ia kuo ʻosi. ʻOsi ange ko ia ʻa e tau, ʻulungia Tonga. Pea kamata ke hanga he kau matavaʻinga Tonga ni, fakatatau ki he fakamatala naʻe maʻu, kamata ke ʻaka ʻū sea. Pea ʻi ai ʻoku kamata ke nau tolo ʻa e ngaahi kapa mo e ala meʻa pehē mei he sea ko ē naʻa nau ʻi ʻolunga ʻi lalo. Pea ʻikai ke mahino pe ko e hā e tūkunga ko ia ʻe aʻu ko ia ki ai, fakaʻohovale kiate kinautolu, puaʻi mai ʻa e himi 114, kau hiva. Ko au naʻa ku hū atu ʻo hiva. Ko e toko 20,000 laka hake ai. Naʻa mau hiva kotoa, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. ʻOsi ko ia, tuku hono ʻaka e sea, kuo tuku ʻa e tolo, kuo hiva kotoa ʻa e niʻihi ko eni, ke fai pea mo e lotu. Pea ʻosi ko ia, pea fakahoko mai ʻe he taha ʻo e kau taki ko ia, ʻo e kau maʻu mafai, fakahoko mai. Kau ai mai ko Jones, pea mo e tokotaha ʻo e lele taha fakahoko mai. Tēvita, tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e hiva pea mo e lotu ko ē naʻe fai, naʻa ne hanga ʻo fakatoka lelei ʻa e meʻa hono kotoa. Talu pē ʻoku pehē ai, he ʻikai ke toe hiva mālie mo ha hiva fakamāfana kiate au, ʻeku hiva mo e toko 20,000 tupu ko ia. Kau hiva, kovi ʻeku loto. ʻOku laka ange ʻa e hiva ko eni ʻoku ou fai ʻi he pōlotu ko eni. ʻI he fakamāfana, fakalaumālie, pea ʻikai ngata ai, hangē ko e lau ʻa e kau kapa ʻufu tonu pē, pea mo e kaveinga ko ia ʻo e kau pōlotu ko ia ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tokanga, koeʻuhi ko e tau vakai ko ia ki haʻa fafine. Fakamolemole, ʻIkai ke u kau au he poupouʻi ʻa e totonu ʻa e kakai fefine. Ka ʻoku ou kau ki he poupouʻi ʻa e meʻa ko e totonu, pea tokanga kiate kinautolu liʻekina mo faʻea, pea mo kinautolu ko ia ʻoku fakasītuʻaʻi, pe ko kinautolu tāmuloki ʻi he anga ko ia ʻo e ngaahi fatongia. ʻI heʻetau vakai ko ia ki he Kosipeli hono hiki ʻe Mātiu, ʻoku ʻi ai e kakai fefine ʻe toko fā ʻoku hiki ia ʻi he hohoko. Pea meʻapango pē ʻikai ke u laveʻi ʻe au he taha ko ena ʻoku hiki. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakahū mai e fefine ko Tema, ka ʻoku ne hanga ʻo toe fakahū mai pea mo e tokotaha ko Lute, ʻoku ne hanga ʻo toe fakahū mai foki pea mo e tokotaha, ʻa e hoa ko ia ʻo ʻUlaia, pea ʻikai ke ngata ai, ʻa Patisepa, pea pehē foki kia Lēhapi, ʻi he toko fā ko ia ʻi he ngaahi hohoko. Ka fai ʻa e fakakaukau ki he ʻuhinga ʻoku ʻasi ai ʻa e toko fā ko eni, pea vakai ki he tuʻunga ko ia, pea mo honau hisitōlia mo e puipuituʻa ko ia ʻenau moʻui. Ko kinautolu malava pē ke pehē pe fakaʻuhinga, ko e kau Senitaile kinautolu, kae kehe, ʻi he aʻu ko ia ʻa e hohoko kuo aʻu mai, ʻo aʻu ki he ʻAlo ko ia ko Sīsū. Tapu ʻikai ko kinautolu pē ko ia ʻoku ʻi loto hala, pe ko kinautolu ko ia ʻoku ʻi loto ʻā, ʻoku hoko mai ai ʻa e anga ʻa e tala ʻo e tukufakaholo totonu mo e tukufakaholo feʻunga. Ka ʻoku tuha ia mo ha niʻihi pē, ko ha niʻihi ʻoku kau ʻi he hala, pe ko ha niʻihi ʻoku kau ʻi hono teke ko ia ʻe mamaʻo, ʻoku hoko mai ai ʻa e ʻaloʻi ia ko ia ʻo Sīsū ʻi he kau meʻa ni. ʻOku ou lave pē pea u fiefia ʻi he anga ko ia ʻo e talanoa tukuhoa eni ʻi heʻenau pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga ia pea mo e ngaahi tūkunga ʻo e moʻui ko ia ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ia ʻe he kakai tangata. ʻOku lahi ange hono ʻilo ʻona mo hono fakamoʻoni ʻi he kakai fefine. Kau ai e meʻa ko ē, ko e mahino vave. Mahino vave. ʻOku meʻa ai pē ʻe he houʻeiki konifelenisi, kau au pē mo au motuʻa tangata ko eni, he meʻa ko e mahino tuai. ʻA e meʻa. Ko e lōloa e konifelenisi, lōloa e ngaahi fakatahaʻanga, he ʻoku kau ʻa kimautolu tangata, mahalo pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ia hena ʻoku ʻikai ke tatau mo au, he meʻa ko e mahino vave. Ko e fakataha ko ē ʻoku kau ki ai e kakai fefine hono aleaʻi mo talanoaʻi ha meʻa, fakahinohino, fakamatala kinautolu, ko e mahino vave ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai e tāpuaki mo e tūkunga pehē ki he kakai fefine, ʻoku ou tui au ʻoku ʻi ai e lelei mo e taau, e fakakakato, fakakoloa ʻa e meʻa. ʻIkai ke ngata ai, ko e taha ʻo e ʻū meʻa ʻoku fai ki ai hono tokangaekina, ʻoku tatau ai ʻa Sīsū pea mo e tokolahi ʻo e kakai fefine, ko e meʻa ko e kātaki lahi. Kakai kātaki lahi ʻa e kakai fefine ʻi he anga ʻo e tuku. Ka ʻoku ou tui, koeʻuhi ke fakanounou pē ʻa e fakahohaʻa, mahino pē ʻa e faingofua, ʻa e mahino ʻa e konga ko ia ʻi he kātaki lahi ʻa e kakai. Ivi lahi. ʻIkai ke ngata ai, ko au, mo e mātuʻa tangata tokolahi, ko e vave atu pē ʻi he meʻa ko e vave, ʻe fai e fokoutua, ko e kinautolu ʻa e hoa, faʻē, ko kinautolu e tamaiki fefine, ʻoku nau hohaʻa ke maʻu e hā, maʻu e hā, mo e hā fua e meʻa. ʻE taimi lahi ʻe pea te kiʻi fokoutua kita ʻo pē. ʻE kei ʻā pē kinautolu fefine, ko e kakai kātaki lahi. Ko e kakai ngāue leva, action. Lahi, mahalo ʻoku kei ha Tonga ni ia mei he potu siasi ko ia ʻoku mau ngāue ai ko ia ʻi Nuʻusila. Ko e tuai atu ʻa e meʻa koeʻuhi, ko e alea, fokotuʻu ke ʻai ha kiʻi savea, ke savea e palopalema fē, pea ʻai mo ha kiʻi kōmiti ngāue, ke nau tokanga ngāue ki ai. Kapau fiemaʻu ʻe mautolu ha meʻa ke vave ngāue ki ai, mau fanga mautolu e kakai fefine ke nau hanga ʻo fakalele ʻa e meʻa. Koeʻuhi ko e hā, ʻikai ko ha kakai ʻoku lahi lea, ko ha kakai ʻoku lahi ke nofo holo ʻo aleaʻi mo ʻanalaisa, mo teolosia, mo filōsefa, mo hā fua e meʻa ko ia. Ko e kakai ʻoku nau tokanga ke ngāue leva, ʻi he anga ko ia. Fakavaʻa pē he anga e fakamaʻa ko ia ʻoku fai, ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e mahuʻinga. He taimi lahi, he anga ko ia ʻo e ngāue pea mo e fai fatongia. Tau fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e kolosi. Pea mo hono hisitōlia, pea mo e fakapapālangi kiate kinautolu ʻoku fai e ngaahi talanoa ki ai. ʻI ai e fineʻeiki, ko Ipu, ko e hoa ʻo e faifekau ko Tēvita ʻĒlone. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻena ʻofefine naʻe ako heni ʻi Pikoleu, lolotonga ia ʻoku ne tau ai, mahalo Tēvita ʻĒlone pea mo Ipu. Pea naʻe haʻu ʻi he weekend, ko e fakaʻosinga e uike ko ia, koeʻuhi ko e teuteu ke ʻalu ʻena taʻahine, ke na foki ki tau ai. Ka nau luelue mai ʻi he fakamatala ko ia ʻa Ipu. Ka pehē, lolotonga ʻemau luelue mai, pea mo e talēkita ko ia ʻo e ako Kalisitiane mo e ʻEvangeliō pea mo hono hoa, ʻohovale he sio ki he meʻa hangē ha foʻi fetuʻu ʻoku tō ʻo lele. Pea pehē atu e faifekau, ē, ko e hā ē? Nau sio ki ai, hangē ha foʻi fetuʻu ʻoku lele he fakamatala. Kae kehe, kolosi pē ke nounou e talanoa. Fakapapau pē kiate kinautolu hiki hisitōlia fakatalanoa. Ka ʻoku maʻu ʻe he faifekau e kalauni ke ʻuhila ʻa e hisitōlia pea mo e nāunau mo e koloa. Ka fēfē ʻa e ongo fafine ko ē naʻa nau fononga mai? ʻOku ʻikai ke na kau naua ia ʻi he hisitōlia. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau hiki Tohi Tapu, ʻi hono fakangalongaloʻi pe ko hono tukulaloʻi hūfanga he fakatapu ʻa haʻa fafine, ʻe kei hoko pē ia ʻi heʻene tuku he anga ko ia ʻo e fakamatala. ʻOku pehē ʻa e anga fakakaukau ki he fiemaʻu ke fai e tokanga ki he ngāue, pea mo e fakafoʻou laumālie ko ia haʻa fafine. ʻOsi ko ia e foʻi ko ia ʻa e tau, mahalo mou vakai pē he ngaahi ʻata ʻi he televīsone pea pehē ki he meʻa. Ko e taha e fanga kiʻi fānau naʻe taʻi pē. Pea pehē atu ki he kiʻi tamasiʻi ko eni mahalo taʻu 5 pe 6. Hā e meʻa ʻoku ke tangi ai? Talamai, ʻikai, saiʻia pē au ia he foʻi. Meʻa pē ʻoku ʻikai ke u saiʻia ai Siana, ʻa ia ko ʻene sio mai pē. Meʻa pē ʻoku ʻikai ke u saiʻia ai Siana, naʻe ʻikai ke ʻalu e fakamaau, pe ʻalu e fakamaau ki he upstairs. Talamai ʻe au, ʻikai ke u tokanga au ki he foʻi. Meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻikai ke ʻave e fakamaau ʻi he tuʻutuʻuni he upstairs. ʻOku ou tui pē ko e loki ʻi ʻolunga naʻe nofo ai e kau ako, tali ʻi he laumālie, kau ia ʻi he tokoni, pea mo e fakakoloa ko ia ʻi heʻetau moʻui. ʻOmai ʻa e pōpoaki ʻa e kāingalotu Metotisi Tonga hono kotoa pē, ʻikai ngata ai, ʻomai ʻa e ngaahi kāingalotu kehekehe, ʻi he Faifekau Pule Siaʻau Tātā, pea mo e ngaahi siasi kotoa, e Palesiteni e siasi fakatahataha, pea mo e ngaahi fakatautehina fakasiasi ʻoku mau ʻi Nuʻusila. Mau fiefia mo fakafetaʻi kiate kimoutolu he ngaahi lotu ʻoku mou manatua ai kimautolu, he ngaahi feohiʻanga ʻoku mau ongoʻi ʻemau mahuʻinga, koeʻuhi ko e ngaahi lotu ʻoku mou ʻoange. Fakafetaʻi he aʻu ʻa e Siasi Metotisi ko ia Nuʻusila, ʻo Palesiteni ai ʻa e fefine. Neongo naʻe ʻosi Palesiteni ʻe Tonga, ko e Haʻapai, ʻa Faifekau Tavake Tupou. Ka ko eni, hoko hake ʻa Setaita Tuʻungahoe Veikune, ʻe fakanofo ia ko e Palesiteni ʻo e Siasi ʻi Sepitema. ʻIkai ngata ai, ka kuo hoko pea mo e taha ʻo kinautolu naʻe akoʻi mo fakahinohino ʻe ʻEvaline Siniva Vaitohi, pea mo kinautolu ko ʻene hoko ia ko e Palesiteni ʻo e kakai fefine ko ia ʻo Nuʻusila pea mo e feohiʻanga kakai Nuʻusila. Ka ʻi heni foki ʻa Vailupe, ʻa e hoa ko ia ʻa ʻEtuini Talakai, ʻoku ne ʻi heni ko ia ʻa e Sekelitali ʻa e Potungāue ko ia ʻa Fafine. Ko e ngaahi fakaʻilonga ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e mafao mai hono toʻukupu ʻo hiki hake ʻa haʻa fafine pea ʻikai ngata ai, ka hiki hake foki pea mo e kakai Tonga. Ko ia ʻoku pehē ʻa e lea. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa lahi, taulaki e takisi ako pea mo e faiako. Ko e faiako ʻoku ʻikai tui au ki ha ʻOtua, ka ko e kiʻi tamasiʻi ako, naʻe tui au ki he ʻOtua. Pea fai e fakakikihi ko eni, pea talaange ʻe he faiako ki he kiʻi tamasiʻi: ʻOku ke ʻilo ʻa e moʻoni, ʻoku te lava ʻo mamata ki ai, ʻoku te lava ʻo ala ki ai, ʻoku te lava ʻo fua ki ai ʻa hono mamafa. Ka ʻikai ngata ai, ka ʻoku te lava ʻo ʻai ha meʻa ke te fanongo ki ai. Pea naʻa mo e namuʻi hūfanga he fakatapu, ʻoku pehē ʻa e maʻu ko ia ʻo e moʻoni. Sio pē ʻa e kalasi pea talaange ʻe he kiʻi tamasiʻi ki he faiako: ʻOku ke ʻilo koe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻatamai ʻaʻau. Hūfanga he fakatapu, ʻikai ke mahino. Ko koe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuto ia ʻoʻou, ki he faiako. Talaange ʻe he faiako, ʻoku ʻi ai hoku ʻuto. Pea talaange ʻe he kiʻi tamasiʻi: ʻOku ke ʻilo fēfē ʻoku ʻi ai hoʻo ʻuto? Talaange ʻe he faiako, ʻoku ʻi ai hoku ʻuto. Pea talaange ʻe he kiʻi tamasiʻi: ʻUluaki, ʻoku teʻeki ke te lava ʻo ala ki ho ʻuto, ʻikai te ke lava sio ki ho ʻuto, ʻikai te ke lava nanamu ki ho ʻuto, ʻikai te ke lava fanongo ki ho ʻuto. Kātoa ʻa e ʻū meʻa ko ia ʻoku lava fakamatalaʻi ʻaki ʻa e meʻa hā mai, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ia ʻe koe. Pea ʻi heʻene pehē ʻikai ke lava pehē, ʻi heʻeku lau ʻaʻaku ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuto ia ʻaʻau. Longolongo e faiako, pea talaange ʻe he faiako: ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai hoku ʻuto. Pea talaange ʻe he kiʻi tamasiʻi: ʻIo, ʻoku pehē pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau lava fakamoʻoniʻi ʻi haʻatau ala, ʻi haʻatau sio, pe ko e hā ha faʻahinga ʻulungaanga fakaetangata ʻoku tau tō, ka ʻoku tau tui ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ʻa e talamonū kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku lahi, ko e ʻOtua kāfakafa, ko e ʻOtua ʻoku mafimafi, ko e ʻOtua ʻo e melino, ka ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e tau. Ko e ʻOtua ʻo e ʻofa, ka ko e ʻOtua ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mate. Fanongo pē ki he ʻolopeleki, ka ola, ka ola, ka mate, ka mate. ʻE mate, moʻui, ʻe mate, ʻe moʻui, hono tuli ʻo e toʻa ko Laupalahame. ʻE toe e siana ko eni, pea ne fanongo ki he kau kumi, pea ne pehē loto pē: Ka maʻu au, ka mate. Ka ʻikai maʻu au, ka ola. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafou fai kia tautolu ʻo ka ola, ka ʻikai ka mate. Ō Hiva e Haleluia. Ilimaʻi pē ko e haleluia ho fale, sio ki he hiva kātoa ko e fale. Sio ki he kau nofo ko ē ʻi ʻUvea, ilimaʻi ko e haleluia. ʻE ne ʻosi pē ilimaʻi haleluia. Lue lalo ʻi Siaʻatoutai. Ka ko ʻene lue lalo ko ē ʻi Siaʻatoutai, tuku atu pē ʻa e ua tolu ke heka. ʻIkai ke ke heka ia. Mo fakatonga e lue lalo mamaʻo mei Saione ki Siaʻatoutai. Ko ʻene aʻu ko ē ki Siaʻatoutai ʻo hū atu, ko e tamasiʻi ia ko ē naʻa na fale taha. Ka pehē ange, ko e lue lalo mai, tuʻu mai meʻalele ke u heka, mai ke u heka. Ka pehē ange, hane ke lue lalo pehē ai. Sio ʻene kai ai. Ko e fiefia, kuo ʻave au ʻi he haleluia. ʻUluaki, ko e faʻu e tama Siamane. Ko hono ua, ko hono hivaʻi, totongi kakai ko hono maʻu hivaʻi. Ko hono tolu, ʻikai ke sio pē. Ko e kau hiva ko ē ʻa mautolu ko ē ʻi Siamane, ʻoku nau hiva pē mai nautolu. ʻOku vale au sio ka ke nau sio pē pā, kae haʻu pē mo nau loto, ʻo nau maʻu loto nau toe hiva haleluia. ʻOku vale he talanoa ko ē ko e ʻuhinga ʻene lue lalo. Pea talu ai pē ʻene fiefia ʻo kole mali ki taimi ki Uelesi. ʻO ne kole mali ko ē ki taimi ki Uelesi, sai ai pē taimi ke na mali. Ka ko au ka fai ʻena mali. Ko e ʻofefine ia, ko e loea, ko e nai Haʻateiho. Pea fai ʻena mali, ko e kātoanga lahi naʻe fai, ka ko ʻene fiefia he mali ko ē mo e Tonga, ko e hivaʻi haleluia. Ka ko e tā, ka ko e tā, ne aʻu ko ē ki Siamane, ko e vale au maʻu ʻene telefoni. Ma talanoa, ko ʻene fiefia mai, ka ko ʻene lea ai, fakamolemole ke u lava atu. Ke ma lava atu mo e hoa ke tau talanoa. Ke ma lava pehē na ki hena, mei heni ki hena, ʻoku houa ia ʻe 6, ka ʻoku lolotonga tō e sino. ʻOku hiva ʻoku fiefia lahi ke fakamālō atu. Mālō ʻaupito fai ʻetau hiva mālie, ʻe fakafiefia, fakalaumālie, ko e hivaʻi folofola. Kau lea fakamālō atu ki kimoutolu lea kuo fai. Lea mo ke tuku mai kaveinga, mo kaveinga fakafoʻituitui makehekehe. Ka mou fakamāʻopoʻopo pē ke tau foki ki he folofola. Tau fakafiefia lahi kiate au koeʻuhi ko Haʻapai. Ko e kolosi ka mo ne tuku mai ki falelotu. Ka ʻoku ou talanoa atu ke ke ngalo ʻiate au ka ʻalu ko ē ʻi Selusalema, ʻoku taʻovala. ʻOku haʻu ko ē ʻa e kai pule ko ē ʻa e kai ʻo pusipusi ʻeke mai, "What is that for? What is that for?" ʻOku fakamatalaʻi ke tau fakaʻapaʻapa fakatonga. Praise the Lord, praise the Lord. ʻIkai ke ngata ai, pea tau ke he mau tuʻi, he mau kuini, pea ko e ʻuhinga fakaʻapaʻapa ko eni ki he tuʻi mo e kuini mo e houʻeiki. Ka ko e fakaʻapaʻapa ai pē ki he tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Praise the Lord, praise the Lord. Fakatapu mamata ʻe mautolu. Pea ʻosi ko ia mai ko e hū mai, ʻomai e kofukofu, milamila, hake he meʻaʻofa. How much, how much? No, no, it's a gift. Pea ala leva ia ʻo toʻo hake ko e kolosi. Kolosi ʻoku nau mei sipi, sipi naʻa tau mo e. Ka ʻoku ʻi ai e sioʻata ʻi hema, sioʻata ʻi mataʻu, sioʻata ʻi ʻolunga, sioʻata ʻi lalo. Ka ko hono fakamatalaʻi naʻe pehē mai, ko e sioʻata ko ē, ko e maka ia ʻo Selusalema. Ka ʻoku ʻuhinga ki he lao. Ko e sioʻata ko ē, ʻoneʻone ʻa Selusalema, ʻoku ʻuhinga ia ki he kelesi. Ka ko e sioʻata ko ē ʻi lalo ko e kelekele ia ʻo Selusalema, ʻoku ʻuhinga ia, ko e kelekele ko ia, ko e feituʻu ko ē ʻoku tuʻu ai e kolosi. Ka ko e sioʻata ko ē ʻi ʻolunga, ko e lupe, pulupulu lupe ia. Ka ʻoku ne tala mai leva e meʻa ko eni, ko e ʻuhinga kelekele, feituʻu ʻoku tuʻu ai e kolosi, ke māʻoniʻoni. ʻOku ʻuhinga ko ē ki he maka, ko e hala naʻe fai ko ʻene tāmate, tonu ke tāmate. Ka ko e kelesi, ke ʻoua ʻe hape he nima, pea ʻalu ia ke faʻiteliha. Ka ko e fetokoniʻaki homo nima ko ē. Tokoni e kelesi ki he lao, ke ʻoua ʻe hope ai, kae foki atu ki loto. Tokoni e lao ki he kelesi ke ʻoua ʻe hope ai, ʻalu ʻo faʻiteliha. Kae puke atu homo nima. Ka ko e meʻa ia ʻoku fakafeangai maʻa e koni. Ke nofo he mafu. Ko e tokotaha ʻoku tautau ai ke feʻofaʻaki, fakamoʻui. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e lupe, ke hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ai, ʻo ka taimi ko ē naʻe toʻo mai e kelesi ko ē, ʻo ʻai loto hē, ka pehē mai, ko e uho e Tohi Tapu, ko e kolosi. Ke fetokoniʻaki e kelesi mo e lao. Tohi Tapu kātoa. ʻE nofo maʻu. ʻE fakamoʻui. Tui pē ki ai ka moʻui ka fakatokangaʻi. Malanga ʻe naʻe fai ko ē ʻaneuhu. Ko e moʻui tui. Ke tau tui, moʻui, māʻoniʻoni. Ka mou fakatokangaʻi e malanga naʻe fai fakanofo faifekau. ʻE tau nofo maʻu e vaine moʻoni ʻa e kohi kae puha. Ka mou fakatokangaʻi e fakakoloaʻi kitautolu he kau lea. ʻA e mahuʻinga. ʻE tau nofo ai pē koloa. Ko e tau he Tohi Tapu, ko e kolosi ʻo Sīsū. Ko e kitautolu ʻiate ia. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Tokoni kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau fai e meʻa ʻoku kole ki ai. Koeʻuhi ko e kolosi. Tuku mai ki he falelotu. ʻO tuku mai ke tau moʻui. Ke tau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e himi. 404 himi. Fakamolemole mo meʻa ke tau hiva. Laumālie meʻa mai ʻa e fekau lalo ki ai. Tali ʻa e feinga ni, ʻa e sila ia faʻao. Tāpuʻi hoku ʻatamai, ʻo ngaohi ʻa fale ai. Ko e handmaid ʻItiopea. Ka ko e taha e meʻa ʻoku ou fale ai, ko hono fakamatalaʻi mai ko e tokotaha ko ē naʻa ma feʻiloaki makapuna. It's a handmaid, ʻe faka-Tonga ʻe ua ʻa loto. ʻE talamai ko e fakaʻilonga ʻe toetuʻu. Sīsū naʻe pekia toetuʻu, ka ko e kolosi ko ē ʻoku ʻohovale ʻa hono fakamatalaʻi mai. Sīsū naʻe pekia, naʻe toetuʻu, koeʻuhi ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ke tau fai hono finangalo. Potungāue ʻa e kakai fefine naʻe sea ai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata, taʻengata.